Qina mhlali qina. In case you missed it, KZN Police Commissioner uNhlanhla Mkhwanazi. Hey. Awudilishene nazo sidibene nembila zithutha. 6 of extortionists abafana be-protection fee abayi-6 wa-instructed team yakho uMkhwanazi uba bathatheni phansi bathumele kuThixo wabo. Immediately they send them to God. Ndifuna uthi ke congratulations Commissioner Major General Nhlanhla Mkhwanazi for what you have done. Ngoba sonele kukuterrorizwa kwabantu bephethwe kakubi zi-criminals. Bengakwazi ukurun i-businesses, bengakwazi ukuhlala ezindlini zabo ngoba elekuthengisa amathumbu kufuna imali. Elekuba uvula ivenkile kufuna imali. Xa urun i-surgery kufuna imali. Bazi shareholders ezizintsha kodwa zina businesses. Enough about that. And the KZN is an example where uNhlanhla Mkhwanazi siyabulela kakhulu Major General. Bendincoma kule veki pheleyo uMajor General Phathekile uJola Western Cape. Hayi ziyaduda ngoku. Ziyagubha. Into endiyifunayo ke nendiyibulelayo into yokuba amapolisa supportwe enza umsebenzi wabo. Kungabikho umuntu ufuna maphambi kwamapolisa. Kangangokuba esebenza uNhlanhla Mkhwanazi noba kungathiwa ngomso xa sivuka nguNational Commissioner wamapolisa. Ndifuna uthi ke ngoku sithi we meet fire with fire. That's my message. Qina mhlali qina.